No tshaj plaws li no no li no, qaib ces nyob qhov txias txias li no xwb. Ces peb yeej tsis kaw qaib li, qaib nyob qaib li no thiab nws kuj ok me ntsis thiab. No tshaj plaws li. Hnub no mas yog hnub no tshaj plaws li na. Dej ces koj muab dej rau qaib haus ces dej khov noj kob tag li na. Khov li no ces koj mus yuav cov niag dab zoo li no coj los txawb dej rau qaib haus xwb. Ces thaum nws khov ces yus thiaj muab tawm tau, yog tsis ua ntawd ces muab tawm tsis tau li. Yog lwm hom ces thoob kawg tawg tas xwb. No no ces ib co tawm ib co tsis tawm li na. No dhau lawm ces poj qaib xum tsis nyob nraum no. Qaib, no no qaib kawg nkaus li tab sis cov qaib yog tias poj laus li no ces nws kuj tsis ua li cas thiab. Ces lub caij no ces qaib nteg qe kiag ces yus tau khaws, tsis khaws ces no no li no ces qe tawg na. Yog tias tshav av dub dub ci ci li no ces yog nws khov nab kob na. No ces yus tau maj mam mus, yog tias yus mus nrawm nrawm ces ua rau yus nplua nplua ces ua rau yus ntog ces tsoo yus taub hau thiab. Hnub no ces poj qaib nteg tau ob lub qe ntawm no, ces yuav muab khaws nqa mus na. Tej ntoo no ces khov dawb paug li no xwb na. Tej ntsa vaj no los khov nab kob xwb, twb yog uas nws los tsis loj no yom, tab sis nws twb los tau ob hnub peb hnub hnub no lawm. Ces nws pheej tsis yaj li ces nws los me me ais xwb tab sis mas nws tsis yaj ces nws thiaj li khub me ntsis khub me ntsis ces thiaj li khub ntau ntau li no lawm. Ces zoo nkauj kawg nkaus li tab sis mas ub no tau ntsim ntsim na, no tau ntsim tshaj plaws li. No mas yus xa nws yus tej tes yuav tawg li na. No ces qaib kuj ok me ntsis thiab. No no kawg nkaus li, qaib caws caws li no xwb as. Tsis cov qaib loj loj li no ces tsis tshua muaj teeb meem na, yog cov qaib loj nrig xwb ces no ces tas lawv tas li. Lawv kuj nyob lawv thiab cov no, cov poj sab tom no los lawv kuj nyob lawv thiab. No no kawg nkaus li, tseem muaj noog los ya noj qhauv thiab, muaj noog tshaj plaws li na. Pub qhauv no mas noog nyiam los nrog qaib noj li. Qaib awb ces qaib yeej tsis paub thom noog li ces noog noj noog qaib noj qaib li. No no ib co khiav nkag hauv cooj tas lawm. Qaib, kuv yog nej mas tawm noj mov tas mas nyob hauv twj ywm hauv cooj xwb. No tiag tiag li, kuv sab tes no ntsim li ntsim lawm xwb lauj. Mus seb poj qaib puas muaj qe na. Li no mas yus maj mam mus xwb, nws nplua nplua kawg nkaus li. Tsheb mas ib zaug no tsis pom ib lub tsheb taug txoj kev pem li. No tiag tiag thiab kev ua aij tas li. No ces yuav los khaws qe na, khaws qe, yog tsis khaws ces poj qaib yuav, qe yuav tawg ces qaib yuav noj ces qaib ces noj swm qe no. No, hnub no twb tawg lawm, rau qhov uas nws no no ces hnub no tej zaum nws sawv tsees nws nteg ces tawg no, tawg li no ces pov tseg lawm xwb. Ob lub no los tawg thiab, tawg ne. No no li no ces qe tawg na, txawm nyob hauv cooj los nws yeej tawg. No ces coj mus pov tseg thiab, tu xim ces coj mus thee noj xwb. Cov qe no noj tsis ua cas na, yog ua nkev nev qe xwb. Ua nkev nev ces yus noj los tsis ua cas. Qhov no ces txoj kev nyob pem ob lub taub dawb dawb pem no loj loj na, txoj kev no ib hnub no tsis hnov txog lub tsheb mus li na. Rau qhov uas no thiab nplua nplua li no ces lub sij hawm no ces cov nav hia nplua nplua li no ces nav hia tsis laib mus kawm ntawv na, rau qhov uas lub zos Missouri no lawv tsis nphoo ntsev na. Los snow thiab los cov nag aij no mas snow tsis tshua txaus ntshai mas cov nag aij no na. Cov nag aij no nws poob los ces nws cia li khov kiag no no thiab ntsim ntsim ces nws cia li khov kiag ces ua rau txoj kev nplua nplua kawg nkaus li na. Saib no, rau qhov uas no dhau kuv ua pa yuav tsum, kuv ua pa muaj ntsis loj thiab ne yom. Ces nej seb los txhob xav li cas thiab, rau qhov uas nws no no kawg nkaus li ces ua rau yus lub ntsws ua tsis tau pa heev na. No dhau kuv sab tes twb yuav tawg li os ib zaug no no.